Massakkut Ujarneq isilerpoq. Uani Immaarneq isilaarpoq. Radiomi sanasalernikuugama aallakaatitassiamik taava filmit tunngasoq. Taava immiutissavarput Ujarneq pulaarnera maani. Tukalaaraluarpoq kisianni ajunngilaq isiliippoq. Taava haa. Imaatinnguakkuluk. Bumsersuasi asoruuttoortut. Tassa annermik. Taamatut misilinniartigu. Iserpallakkunarpoq. Hallo. Uffasartuakorninnikkuma imaattoq kikkiartulaarlunga. Ujarneq takkuppoq. Radioliilerpugut, radio. Seqersittaat taama ateqarpoq. Maa ikinnginissikkukku. Tassa piarilerpugut. Ja. Ujarneq pulaartoralugu. Ukua utissappassuit. Una ikilaarlugu. Piariliuk. Una ikinngitsoq. Ja, una ikinngitsoq. Ikilerpoq. Ledningerpassuillu sumi tamaani. Oh god, nipi. Nipitoruloor. Joo, alasi ajunngikkalaarpisin. Wow. Uanga nipitoruloorpunga ilaa. Qanillinerusinnaava? Nusuinnassavat. Aammaluunniit kisianni miloorpasiusernermut qanilliassavat. Tassa una erinarsornermut iluarnerugami. Nice. Kisianni ima. Suli anginerpisi. Sure. Radiumi tulluarnermut pisissamaarpunga. Taava aallartiinnarniarta. Pinga taamanikkulli allakkami suli pinngilaa. Qaqqat ilanngui. Ja. Kingullermik decembarimiuuneq, nej, februarimi tassani Vintersilin taakku filmiliariatsigut. Nå, ja. Pinnginniassammat assiffaarianni ima tusseq ikkutivittartumik imaattorakkit. Nå. Qallerakkit. Katannginniassammat. Nå, Nick Studio. Aallartissuugut. Nå. Massakkut tassa studioarannguanniippugut, pulaartoruara Ulanneq. Taamaanneqartuaannavippugut Ulanneq, ilumoortumik. Oqarusungaarama. Pulaartoruara Ujarneq Fleischer. Filmiliaritittartoq, filmerpaalussuarnik peqataanikoq. Massakkut naammassivugut. Finito. 40 minuttersuaq qaporujoorpugut. Assut nuann. Taava katitissavara 30 minutsinngortillugu. 30 minutter. Tassa 10 minuttersuaq. Perlu. Kisianni nipilersuutit ikkuteriarnit suli immaqa. Længere taava suli. Ja. Taava immaqa 5 minutter. 5 minutter immaqa piissoq. Ikkaak. Good luck. Yes, thank you very much. Qujanarujussuarlu pulaaralit. Uanga qujanarujussuaq. Imaallaat aamma una paasivara vlogiliortut ajunngitsukulussaasi ilissi takussaagut. Bye bye. Pipaluk pulaarmat tamaani mikrofon ikinngitsoorsimagakku taava nipeqanngitsoorluni. Klippimi takutitsilaassagunga annikitsuarakasimi Pipaluk maaniinnerani. Kisianni taanna tassa nipeqanngimmat ajoraluartumik atorsinnaanngilaq vlogginnut. Kisianni massakkut suliarivara Pipaluk interviewitaa tassa arfininngorpamut aallakaatitassiaq. Taava immiutereeraangakkit suliarerujoortarpakka maani allassuataartarpunga, oqaasissakka Seqersittaamut researcherlunga filmit sukujuit atuaqattaarlugit. Oqaatigisassakka taakku allassuataartarpakka, immaqa ulloq ataaseq atortarpara taamatut. Taava immiullugit kisianni taava aamma killorneqaqqaartariaqarlutik. Taava massakkut una sungiusimagakku, katiterivikkut imaattunerulaarpoq filminut, videonut. Kisianni aamma nipimut atorsinnaagami. Radiomut atorpara. Videolinngiinnarlugu, taava katiterlugu taamatut aamma ajunngivippoq. Taava una ilisimariarakku sukkasuumik sulisinnaariarama taanna atorujoorpara. Taava scene siulleq, Allagakku taamani. Soorlu taamatut imaattoqarpallaaleraangami raatiumi aallakaatitami, taava ilaanni kigaalliartortarami soorlu oqalunnerup. Soorlu pikkunaalliartulaartarami. Taava ilaanni taakku piiartariaqartarpakka killorlugit. Taava sukkanerujussuarmik oqalulersinnaanngorluni. Soorlu anersaartornerinnaat imaluunniit oqalunnerinnaat taanna kigaalaarpoq, sukkatsissinnaavara nipaa allanngortinnagu killuinnarlugu. Taava. Taava kipileriarlugu. Periarlugu, tulatsillugu. Taava, taamani, sukkanerulaalaalaala. Aappaqaaq. Piilerpara. Taava tusaassavarsi. Taava, taamani aappaqarama taamani. Haa, sukkanerusumik oqalulerpoq. Taamani aappaqarama imaattorunnaarluni. Tassa taamatut suliarerujoortoq piffissaajarnartorujussuuvoq kisianni tassa. Aallakaatitassat pitsaasuutinniaraanni tamakkua ilaanni piiarneqaqqaartariaqarput taava piffissaajarnartorujussuullutik. Soorlu seqersittaat immiutereeraangakkit katiternerinnartaa immaqa ullut marluk suliarisarpakka. Marki aggilerpoq seqersittaamut pulaartorissagakku. Neriuppunga eqqaamasimassagaa. Immaqa attavigilaarakku. Normuutiginagu. Inuit normuutigissaarakku Messengerikkut tassa attavigiinnartalernikuugakkit. Marki pulaalersoq. Yes, pulaarpunga. Seqersittaamut. Qanoq? Seqersittaat. Taamatut ateqarpa? Ja. Seqersittaat. Seqersittartuunngitsoq kisianni seqersittaat. Reflektor. Imaattoq. Projektor. Nå, okay. Projektor. Alright. Taamatut isumaqarsimavoq. Aa. Seqersittaat. Okay. Isumaqarsimavoq, ateqarsimavoq. Seqertartoq. Qanga, seqersittaat. Una aallakaatitassaq. Ja. Okay. Filmiliorneq pillugu tassa seqersittaat raatiustammiga piariilerpara. Tassa uanga piareerpunga. Raatiustammerput piareerluinnarput, tassa aallartilerpugut, taamatut nipeqassaagut. Immaqa. Uunga immaqa ililaarlugu. Tassa piareerluinnalerpugut. Ilaanninngoq meerannguaqarpoq. Markimik atilik. Hov, qamittorsuuvoq. Ateorpa. Ilimanaq. Massakkut tassa uanga taamatut usimaanna. Mikrofon una malissarinnaq. Kisianni immaqa suli akisuavoq. Suli akisuavoq. Immaqa. Ujartalerigaana aamma piaa telefonikkut akisuanerujussuusartut, mikrofon. Ja. Aamma taanna, taava højttalerikkut tusaagaanni akisuanera nipeqarnani. Ja. Tassa. Tassa raatiumut piareerluinnalerpugut. Uggami. Uanga imatut, immaqa imatut nipeqassagunarpugut taamatut. Marki aamma. Ilumoorpoq. Ilumoorpunga. Yes. Ilumut taamatut oqalussuunga pulaarnani maani. Taava oqaluttuassuunga inuunera tamaat. Yes. Marki, inuunerit tamaat oqaluttuarilaaruk. Inunngorpunga. Qanga. Yes, aallartissuugut. Ja. Aallartissuugut. Tikilluaqquseeriarlunga taava aallartissuugut. Yes. Ja. Ja. Ah, fuck. Massakkut studioarannguanniippugut, pulaartorujuara Mark Fussing Rosbach, Mark tikilluarit. Qujanarujorujussuaq. Yes, tassa, Mark illit apersulaarniarpakkit filmiliortarnera pillugu. Siullermik qassinik ukioqarpit massakkut? Tusaasinnaaviuk qanilliartortoq sunaatamarmi? Kiisamersuaq mikrofon tikeqqaat. Kiisami. Qangalu utaqqisat. Yes. Seqersittaamut akissarsiaraq siullerpaaq atorlugu. Tassa opgradeerilerpunga. Nipiginnerussaaq taava. Taanna pilersaarutaavoq. Mikrofon siulleq. Mikrofon tullia. Stativerlu. Mikrofonillu atortut. Nipigissaatissalu. Nipeqarpunga, taamatut nipeqarpunga, taamatut. Aap, ajunngivissumik tassa nipeqarpoq, taavalu tassa taamatut basseqarulorluni oqaluttoqarsinnaavoq massakkut pulaartoqarluni. Tassarsuasi mikrofon nipigissuarput. Iluaallassalluni seqersittaat nipigissikuluulerunarpoq. Seqersittaat kiisami piareerluarpoq massakkut. Qilanaarpunga tulliani pulaartoqarnissannut. Kisianni eqqaamallu atortunik pisissagaangamik researchingaatsiaqqaalaartarina. Asuliinnaq atortunik piseriasaaruit, imaassinnaavoq torrallanngitsoorutit tassami nalugukku qanoq atussanerlugit. Taamaattumik paasinialaarlugit qanoq atugassaanersut iluaqutaasorujussuusarput. YouTuberlugit misissukkit qanoq iluamik atorneqartarnersut. Taava YouTube iluaqutaasorujussuusarpoq ilikkapallassagaanni arlaanni. Aajukumi mikrofonersuit iluartukuluupput atulerpakka. Radiostudia viiseqalerpunga tamaani. Tassa aamma siunissami taava immaqa piareerpunga aamma allanik radioprogramminik sanasinnaallunga KNR-ikkunnut imaluunniit radiolerisat arlaat allat pissutigileerusukku nuannu. Hej. Seqersittaaq unippoq. Qangalaarlili. Decembarimi, decembarip 29-niugunarpoq naggami aallakaatitsivugut, uguutivunga. Soorlu pinerpoq inuppassuusarama, sorisarama. Nå, seqersittaaq kisianni taamani unippoq, taamaattarpoq. Nuannarineqaleraluttuinnaraluarpoq, inuppassuit ugguarivaat unimmat, kisianni tassa taamaattarpoq. Show businessimi tassa akissaarunneqarami. Kisianni uanga unnugiami sulilerpunga. Aasap tungaanut taakku suliarissavakka, filmiliornissap tungaanut. Taavalu nipilersorneq aamma aallutinnguatsiarlugu massakkut. Tassunga killippoq, seqersittaaq nuanneraluaannaq, neriuppunga arlaannik immaqa assipajaavanik imaluunniit aallarteqqinneqarsinnaassasoq. Nuannersorujussuugaluarpoq. Ja. Taavalu tassa. Ullorsiorluarisi. Allamillu oqarnianngilanga, uanga naggammik radiokkut oqarunarpunga, Malik Kleistimik ateqarpunga, seqersittaallu tamaanga killeqarpoq, qujanarujussuaq. Ukiortaamullu seqersittaaqqinngitsumut iserluarisi.